eisteddau Paul a Silas mewn cell, dywyll a thamp. Doedden nhw ddim wedi gwneud unrhyw beth o'i le. Yr unig beth wnaethon nhw oedd sôn wrth bobl am Iesu. Doedd rhai pobl ddim yn hoffi hynny, felly dyma nhw'n carcharu'r ddau. Rhoddwyd Paul a Silas mewn cadwynau, ond buon nhw'n gweddio ac yn canu i Dduw drwy'r nos. Yn sydyn, dechreuodd y gell ysgwyd, a gorodd drysau'r carchar led y pen. Cwympodd cadwynau Paul a Silas i ffwrdd a chadwynau'r carcharorion eraill hefyd. Deffrodd ceidwad y carchar yn sydyn a gweld beth oedd wedi digwydd. Roedd yn ofnus iawn. Gwelodd Paul a Silas hyn. Paid â phoeni, medden nhw, mae'r holl garcharorion yn dal yma. Sylweddolodd ceidwad y carchar fod Paul a Silas yn bobl dda. Roedd yn gwybod ei bod wedi cael ei gollwng yn rhydd oherwydd ei bod yn ffrindiau gyda Iesu. Gofynnodd i Paul a Silas sôn wrth ei deulu am gariad Duw. Yn noson honno, daeth ceidwad y carchar a'i holl deulu'n ffrindiau i Iesu.